البحث في تعلم اللغة الثانية. إن شاء الله في هذا البيان يقدم إلى ثلاثة برنامج. الأول إن شاء الله سنبحث عن الخمسينيات والستينيات، وبعد ذلك وسبعينيات، والأخير وثمانينيات. طيب، مباشرة فقط ننتظر set أفيك search screen. Selamat. طيب، منظور إن شاء الله التاريخ الحديث للبحث في تعليم اللغة الثانية. نعم، إن شاء الله أنا وأحمد ذو القرنين ودر الجلال الجنبي إن شاء الله سنبحث عن هذا الموضوع. Next. طيب، قبل سنعرف كيف خمسينيات وستينيات وغير ذلك، لابد لنا أن نعرف عن التمهيد أو المقدمة. كل بيان هناك إن شاء الله سبق به المقدمة. ثم ما هدف من هذا الموضوع؟ هذا الموضوع لكي نفهم التطويرات الجارية في أبحاث تعلم اللغة الثانية. فمن المفيد أن نتبع التاريخ الحديث لهذه الأبحاث. المهم ماذا؟ التاريخ عن هذا الموضوع طويل جدا، يمكن لن نستطيع أن نبين لكم جميعا في هذا الوقت. ثم ما الذي سنفعل؟ سنحصر أو من بتسي بياننا اليوم في فترة ما بعد الحرب العالمية الثانية، Perang Dunia Kedua، التي شهدنا تحويل التفكير النظري في ميدان تعلم اللغة الثانية من فرع تابع لتدريس اللغة إلى حقل بحث مستقل. ويمكن أن نقسم فترة من بداية الخمسينيات نفسها إلى ثلاثة مراحل رئيسية. ثلاث مراحل هذا ستينيات وسبعينيات وثمانينيات. طيب، مباشرة next. أولا، ولكن قبل ولكن قبل أن نتعلمها لابد لنا أن نعرف المصطلحات المستخدمة. يمكن كما عرفنا في بداية اللقاء مع أستاذ ما اسمه الذي يعلم اللينغويستيك، اللغة الأولى، اللغة الثانية. اللغة الأولى هو لغة الأم التي يتعلمها الطفل أولا في العادة أو من والديه أو من والده. اللغة الثانية اللغة التي يتعلمها الطفل بعد تعليمه اللغة الأولى عادة. هذا تعريف منه. next. نعم، الآن مباشرة فقط ندخل إلى خمسينيات وستينيات. خمسينيات أي بمعنى إرى خمسينيات 50-an وستينيات 60-an. عندما نقرأ الكتاب الذي قد نشر لنا أستاذ ولدنا
هناك موجود الكتاب تعلم اللغة الثانية ونظريته. خمسينيات في هذا الزمان أو في هذه الفترة لم يخرج العمل النظري في ميدان تعلم اللغة الثانية في مرحلة الخمسينيات وأوائل الستينيات عن كونه تابعا بشكل كبير للجانب العملي من تدريس اللغة. عندما نقرأ من هذا الكتاب لم نجد ماذا النظري حول تعليم اللغة الثانية من هذه من هذه الفترة أو من هذه القرن زمن. ولكن أيضا عندما نقرأ في كتاب الآخر هناك موجود النظرية السلوكية. نظرية سلوكية بمعنى تيوري بيهافوريزم. يا شباب، عندما لو كان أستاذ بسيط الذي محاضر في مادة علم اللغة والنفس يعلمنا كثيرا عن هذا الموضوع، إن شاء الله نعرف في علم اللغة والنفس أو psycholinguistics هناك موجود النظرية أساسية. هناك كما عرفنا 3 نظريات. الأول النظرية السلوكية أو بيهافوريزم. الثاني كوغنيتيفيزم وناتوراليزم. ولكن هو لا يعلمنا psycholinguistics ولكن يعلمنا جورنال هكذا، لا يركز إلى مادتنا. طيب، الثاني النظرية السلوكية ما هو مصير والاستجابة. المصير أي بمعنى stimulus. You know lah, stimulus respon. Jadi pula. المصير الاستجابة أو المصير بمعنى stimulus والاستجابة respon. هذا يؤخذ من تقسيم علم اللغة النفسي. وفي زمان الخمسينيات وفي الأوائل الستينيات هناك موجود النظرية السلوكية الذي كيف نعلم الطلاب عندما يريد أن يفهم اللغة الثانية. يمكن اللغة الأولى ليس يسمى به تعلم ولكن يسمى به الاكتساب اللغة pemulihan bahasa. وكلو كنتم تريدون أن تفهموا جيدا عن اكتساب اللغة، أنا عندي كتاب كتبته أستاذة ليلي ومحاضرة عندما كنت في بكالوريوس، ما شاء الله كاملا جدا. هي تبحث عن هذا الموضوع. طيب، أولا النظرية السلوكية يعد تعلم اللغة عند السلوكيين أو penganut behaviorisme ضربا من تقوية العادة، مثله في ذلك أي نوع آخر من أنواع التعلم أو pencetus biasanya. Dalam teori behaviorisme هناك كثير من العلماء اللغة ومشهور مثل بلومفيلد، سكينر، دايك، واتسون. وهناك موجود أيضا البحث الكاملة عن علم اللغة النفسي كتبه أستاذ عبد الشير كير عن هذا الموضوع. طيب، next. طيب، كيف نحقق النظرية المصير stimulus والاستجابة respon في تعليم اللغة الثانية؟ Bagaimana kita merealisasikan penggunaan stimulus respon atau teori behavioristik dalam pembelajaran bahasa? Awalan, nazariyah. Teori dulu. Masalan, هناك موجود فنأخذ على سبيل المثال عندما كنا متعلما إندونيسي
يتعلم العربي. العربي هذا اللغة الثانية من طلاب إندونيسي. يا شباب يا أصحابي، يمكن ذكرتم كما قالت أستاذة قالوا في بداية اللقاء، الطالب عندما يريد أن ينجح في تعليم اللغة الثانية لا بد له أن يفهم اللغة الأم. لماذا لا ينجح في تعليمه لو كان اللغة الأم لم يفهم بفهم عميق؟ Tidak bisa seorang santri atau seorang itu dia bisa pandai bahasa kedua kalau dia belum bisa bahasa yang pertama. Makanya dalam hal itu ada tingkat-tingkatannya. Kama qala Ustaz Galuh aidan mislu abna'uha wa na'am abna'uha hunaka mawjud na'am kama arafna. Dia bisa paham bahasa kedua, tapi kalau bahasa pertama ini dia udah kuasai dulu. Al-misal, indama na'kul al-masir, stimulusnya, akala Muhammadun at-ta'ama. Akala Muhammadun at-ta'ama. Indama fi tarkib al-lughat Indonesia, Muhammadun akala at-ta'am. Limadha fi tarkibihi هذا يختلف بين لغتنا إندونيسيا والعربي. والمسير هذا ستيمولوس نكرر دائما إلى الطلاب هذا حتى يفهمون أن هذا تركيب. والاستجابة adapun responnya من الطلاب هم يفهم وهم ينظر ويسمع بالمعلم كيف كتابة أكل محمد الطعام. هذا هم يستطيعون يكرروا دائما. ومثال آخر يمكن عرفتم طريقة أو دولينغوال أو السمعية الشفوية. هناك موجود اصطلاح اسمه دريل. دريل هذا تحقيق من نظرية الستيمولوس ريسبون أو المصير الاستجابة. لذلك كما قرأت في هذا الكتاب مثلا، فلنأخذ على سبيل المثال متعلما إنجليزية يتعلم الفرنسية كاللغة الثانية ويريد أن يقول عمري 12 سنة. والتي تقال بالفرنسي kalau pakai bahasa Inggris I am 12 years old. ولكن عندما يقول بلغة الفرنسية أو فرنسية apa ini جاي 2 سنس أو بمعنى أنا عندي 12 سنة. لماذا؟ لأن تركيب الفرنسي والإنجليزي يختلف. المهم لابد الطالب عندما يريد أن يتعلم اللغة الثانية يواجب له أن يتعلم اللغة الأولى أولا أو اللغة الأم قبل سيتعلم اللغة الثانية. Next. Tadi baru belum fill. Sekarang تحقيق المصير والاستجابة في تعلم اللغة الثانية على نظرية شوكي apa itu kurang maksudnya Chomsky. You know lah, dalam kognitif kita akan mendengar yang namanya istilah atau seorang yang bernama Chomsky. Chomsky ini dia aliran kognitivisme. Ada behaviorisme, kognitivisme, dan yang terakhir tadi naturalisme kalau nggak salah. Di sini dijelaskan dalam kitab yang beliau share Ustaz, ibtikar al-lugha. لا يتعلم أطفال مجموعة كبيرة من الجمل ويعيدون انتجاع. عندما نريد أن نحقق من هذا النظرية
لا يحتاج كثير من الطلاب، يمكن حول 5 أو 10 فقط نعلم الطلاب عندما نريد أن نستخدم من هذه النظرية، أو يسمى به المبكر أو إتبريكت أو ماميكود، تدل بوضح على أن الأطفال لا ينسخون اللغة من حولهم، يطبقون قواعد هكذا. الثاني نظرا لتأكيد القواعد اللغوية. بعد ابتكار اللغة هناك واجب لنا نظرا لتأكيد, untuk menguatkan hal itu maka ada yang namanya al-tikrar, pengulangan hatta yanjah atau yafham at-tullab alladhi qad allamna lahum. هذا عندما نريد أن نحقق هذا الموضوع. المهم يا شباب يا إخوة, في فترة الخمسينيات والستينيات هذا لا يوجد هناك النظرية كثير بعد هذه الفترة. هنا في هذه الفترة الخلاصة يا شباب يا إخوة, الخلاصة من هذا أن هذه الفترة لا يوجد كثير من النظري, ولكن النظري وجدت من ماذا قرأت هناك واحد فقط, behaviorisme saja, لا يوجد النظري الآخر عندما ننظر إلى تاريخه وسمع. ولكن عندما في سبعينيات وثمانينيات وثمانينيات هناك إن شاء الله كثير النظرية عن اكتساب اللغة أو pemulihan bahasa وتعليم اللغة أو learning intinya pembelajaran bahasa. أنا لا أدري كيف اللغة الإنجليزية. هكذا. Next. ولكن هناك موجود النقد النظرية السلوكية. Ada banyak para pakar yang mengomentari tentang ada kelemahan ataupun kelebihan dalam teori behaviorisme ini. Kenapa? Karena la yanjahu at-tiflu fi ta'lim al-lugha ats-tsaniyah illa alima al-lughah al-ula. Itu yang paling umum, bahwa dalam menerapkan teori ini santri itu seorang yang tidak bisa dia sukses dalam teori tersebut, dalam bahasa tersebut, kecuali dia telah memahami bahasa atau tarkib yang pertama, bahasa pertamanya. Misalnya santri kita ajarin SPOK. Sebelum kita mengajari mereka tentang bahasa Arab, minimal mereka sudah tahu apa itu subjek, objek, dan predikat. Sehingga dengan itu memudahkan mereka untuk memahami al-lugha ats-tsaniyah tadi itu. Itu kalau menurut para ulama yang menggunakan atau yang menggunakan aliran behaviorisme atau an-nazariyah as-sulukiyah tadi itu. Ya, kurang lebih seperti itu insyaallah. Naam, hadza minni. Insyaallah next سيقدم أو سيوصل هذا الموضوع إن شاء الله أستاذ القرنين الذي يبحث عن سبعينيات, فليتفضل إليه مشكورا. شكرا جزيلا أخينا أصبرين, زوجك الله أربع مرات. الله أكبر. نكتب إلى النقطة التالية يعني السبعينيات حول قرن 1970 إلى آخر 80. Next, Mas Afiq. نحن سنتكلم أولا عن اكتساب اللغة الأولى, ثانيا مولد نظرية تحليل الأخطاء, ثالثا دراسة الوحدات الصرفية, رابعا فردية المراقب لكراشين, خامسا نموذج التجهيل والمثاقة
Shkuman. Next, Mas Hafik. Awalan iktisabil lughah al-ula, yakni al-walad kama nara ba'da wiladatihi wa sawfa yaktasib al-lughah al-ula. Awalan tarkib fil injiliziyah tadarrujan thabitan lil iktisab. Hadha al-bahath fi ghairi Indonesia nam, idan fi huna Roger Brown yumkin min Aruba, Eropa. Fi Injiliziyah, fil lughah al-Injiliziyah, hunaka tadarrujan thabitan lil iktisab, atau bahasa Inggrisnya itu order of acquisitions. Maksudnya al-murad bi hadha nuqtah, yakni hunaka madana fitur bahasa, madana kul bil arabi fitur bahasa. Mithlu awakhiril kalimah fi Injiliziyah hunaka ing, verb plus ing. Idan mithlu ing, thumma kalimat al-jam'iyah jama', thumma mithlu madam haula al-kalimat ziyadah, order of acquisitions. Thumma dirasat wihdat as-sarfiyah in the Brown. Wahada di Anna Brown di 1973, Alfumi'ah tis'in wa thalathah wa sab'in, 1973. Anna Brown hunaka lahu nadhoriyah sumiyah di morpheme study. Sawfa nabhas ba'da. Thumma nuqtah ats-tsalitsah bal innahum bi anna tulab ittabi'u kadzalika tadarrujan sariman ila haddin ma. Di makna tadarrujan sariman hadza at-tifl kadzalika yastati ay yastakhdima negasi, ya, tadarrujan sariman negasi al kalimat ala surati tadarrujan sariman. Summa al-akhir mabniyatun 'alal qawaid wa hadha bi makna rule governed in fil lughah al-injiliziyah. Rule governed afwan la aktub mada istilah Injiliziyah janibihi. Di makna bahasa Indonesianya itu diatur oleh aturan. Idzan al-kalimat hadza la buddah ayyakuma binizam hadza mabniyatun 'alal qawaid. Summa next Mas Afik. Wa huna nandur huna an-nadhariyah order of acquisition, summa aidon natakallam an morpheme kama waradahu Roger Brown huna al-mithal hadza mislu boy singing. Nandur huna boy singing al-hadir mustamir, idan al-walad yataghanna boy singing al-hadir al-mustamir madana bukan past continuous, apa ya, yang sedang dilakukan dan terus menerus, continuous. Dolly in car, boneka di dalam mobil. Sweeties al-jama'. Bro al-madi as-simai, babies biskuit al-malkiyah, al-milkiyah. Adatut ta'rif akar wa ma asbahu dzalika nam. Idzan huna al-mithal yubayyin bi anna morpheme studi hadza bi makna satuan gramatikal yang kecil. Wa amma hadza an-namudaj hadza ala wihdat as-sarfiyah al-mukhtarah. Summa next
Nah, nahtu ila an-nuqtah al-kalimat tadarrujan soriman. Kalimat-kalimat negasi kama waradahu huna nukleus. Huna salah satu marahil awalan huna armahatul ula tahtawi ibarat an-nafyi ala nukleus 6 ay al-ibarah al-musabbatah wa takunu imma masbuqatan au matbu'atan bi adatin nafi. Nah, contohnya irtida'u qafaz la wirmitan no. Jadi negasinya itu ada di belakang yang pertama. No, no-nya itu ada di belakang. Summa laisa dabbun la'bah. Nah, idan negasinya ada di depan yang kedua. Not a teddy bear. Summa al-marha ats-tsaniyah adawatun nafi dakhil jumalul amr. Wa min baini adawatin nafi fi hadhil marhalah don wa cannot wa tastakhdimani kawihdatin mustaqillah kama yadharu fi hadhil marhalah al awamir as-salbiyah negative comments. Mislu hunaka la khisom, there no squirrels, tidak ada squirrels itu kalau tidak salah tupai, there is no. Jadi ini negative comment, ada no-nya ya. Terus yang kedua, you cannot dance, kamu tidak bisa menari. Don't beat me yet. Nah, jadi negasinya itu ada imbuhannya can dan don't biasanya ya. Al-marhalah ats-tsalitsah adawatun nafi al-an madmunatan daiman dakila jumlatil amri kama tamma iktisabul qaidah fi'il musa'id plus not ya. Bihaitsu tantaju masalan don't wa cannot. Naktu ila huna ila an-namudaj double negatif ya. I don't have a book. Jadi I do not have a book. Summa Paul cannot have one. I not crying. Nah, di sini ada fi'il musa'id plus not. I do not have, jadi ada have-nya. Kalau yang tadi kan langsung ke keterangan, ya, you cannot dance. Di sini ada fi'ilnya, fi'il pendukung. Itu ada. Summa naftu ila syah at-taliyah, Mas Afiq. Nah, huna al-akhir al-mithal fi min nadhariya Martin Brain alladhi dzakara ibnatahu kamitsali lidzalik. Di sini ada percakapan huna al-muhadatsah bainal ab wa tiflatihi ya. Atiflah one order one spoon daddy. Saya ingin 1 sendok ayah. You mean you want the other spoon? Maksudnya kamu itu harusnya bilang the other spoon. Ada the-nya harusnya. Yes, I want order 1 spoon please daddy. Nah, ini masih belum mengucapkan the-nya. Can you say the other spoon? Apa kamu bisa mengucapkan ya the other spoon? Jadi ayahnya tuh bilang gitu. Coba ucapkan the other spoon seperti itu. Order 1 spoon masih belum bisa. Aktif lah. Say order. Coba katakan order. Nah, akhirnya anaknya bilang order. Spoon. Summa aktif lah. Spoon. Order spoon. Order spoon. Idan huna at-ta'lim haula mada tadi order of acquisition. Jadi imbuhan-imbuhan. Suma next Mas Afiq. Nah, huna al-akhir min nuqtah al-ula iktisabil lughah al-ula. Huna ad-daur awil marahil
minal walad. Jadi di sini yang kanan armahalah al-lughawiyah yang harusnya didapatkan oleh seorang anak, yang kiri sinnul bidayah. Jadi umur berapa harusnya mendapatkan kebahasaan itu? Misalkan ba'da wiladatihi al-buka. Jadi ketika bayi baru lahir, maka marhalah lughawiyahnya al-buka. Jadi hanya nangis. Summa 6 atau 6 minggu ya. 6 sittatu asabi' gunaka al-hadil, cooing, bermakna menderu. Kayak menderu itu gimana ya? Jadi belum bisa berkata, cuman menderu. Cuma atali al-mana wah babbling. Babbling bermakna mengoceh ya. Fi umrihi situ ashur, 6 bulan. Summa fi tamaniyati ashur al-walad namudzat at-tagnim. Jadi anaknya itu sudah bisa mengeluarkan intonasi. Misalkan A, bukan A sih, pokoknya bersuara seperti huruf. Kama nara huna saufa tafhamun al-marahil al-lughawiyah lil walad mundu wiladatihi hatta as-sanah asyrah. Nah, summa tali Tafiq naktu ila nuqtah kabirah as-saniyah. Nah, fi maulidi nadhariyati tahlil akhta. Guna nuqtatani, yakni awalan tahlil at-taqabuli, bermakna kontrastif analisis, summa tsaniyan tahlilul akhta fi ta'allumil lughah as-saniyah. Bermakna error analysis aidon. Error analysis. Nah, tu next afik ila syekh Sya'ataliyah. Nah, guna al-mithal min kontrastif analisis. Nah, jadi kontrastif analisis itu naro bi anna lughah fi ardin mukhtalifin gunaka farqun. Mislo as-sahal mislo fi Indonesia wa Faransi mungkin. Nah, dan mukhtalifah. Guna al-mithal fi Injilizia mislo kalimat I like them. Uhibbuhum. Yuqal fi Faransi jealous aim. Allati tusawi jealous aim hada fi Faransi bimakna idem like. Idan madana mutasalsil al-kalimah. Fi hada al-mithal naro bi anna tahlil at-taqabuli gunaka al-farqu wa gunaka aidon at-taqarun, perbandingan, wa aidon at-tasawi, persamaan. Next, Mas Afiq. Nah, guna zaharah tahlil akhta mar'iyat fi ta'allumil lughah ats-tsaniyah fi tahap nandur error analysis perspective on second language learning. Ya, idan fi sana guna korder nandur korder alfin watis imiatin wa sittin wa sab'in. Guna bi'annahu al-intibah ila ahamiyati dirasatil akhta lil muta'allimil lughah. Dan huwa intabaha bi akhta'il muta'allimin fil lughah. Fi ayyi halin kana. Idan huwa yabhath an dirasatil akhta. Summa ba'da sana'at taliyah zahara Hernandez Cafes 1972 annahu ala rawmi min at-tashabuhil kabir bainal injiliziyah
wal asbaniyah. Hunaka tasyabuh bainal lughah al-injiliziyah wal asbaniyah. Asbaniyah di mana Spanyol. Nah. Fi siyaghatil jama' illa anna al-atfal al-asban yamurruna bi marhalatin min isqati alamatil jam'i inda ta'allumil injiliziyah. Jadi al-asbani yash'uruna bil madana, kebingungan, masih bingung dalam mengucapkan dalam berbahasa Inggris, terutama dalam jamak, ya, jamak. Summa dhahara hadza al-kitab allafahu Richard 1974, ya, tahlil akhta mar'iyat fi ta'allumil lughah ats-tsaniyah. Next, Mas Afif. Nah, guna idan fil kitab gunaka interlanguage. Jadi setelah ba'dal bahas sanad ba'da sanad gunaka kitab alladzi fihi nizam wa dinamik. Guna, ya. Nandur guna sistem dan dinamik. Jadi sistem yang sudah benar-benar disepakati bersama tentang bahasa dan dinamis, bisa dipakai dalam jangka waktu yang panjang. Cuma next, Mas Afif. Naktu ila nuqtah kabirah ats-tsalitsah dirasat ihdat as-sarfiyyah. Nah, kuna kama warada fil awal Anas Ashraf an Roger Brown, ya, fi sana alfin wa tis'umi'atin wa thalatha wa 1973 wa ta'allumil lughah ats-tsaniyah al-injiliziyah. Next, Mas Afif. Nah, huna nazur huna fi fatrah 1973 hunaka nazariyat al-muraqib, yaitu monitor model Krashen, in the Krashen, ismu al-lughawi, linguis Krashen, ya, allati tumathilu bidawriha tatawuran nazariyan mantiqiyan natijan antil kadirasat. Jadi idan yabhath an monitor model wa tuhaki dirasat al-wihdat as-sarfiyah fil lughah ats-tsaniyah dirasat Roger Brown fi iktisabil lughah al-ula allati asyarana ilaiha bi ikhtisar min qabl. Idan Roger Brown hada yuladu an-nazariyah longitudinal study wa summa hatta yantaj arba'a syarah wihdat sarfiyah nahwiyah fil lughah al-injiliziyah. Summa fi linguis ukhra, yakni De Villiers and De Villiers, hunaka cross sectional study. Cross sectional study bermakna idan at-talib min baladin akhar ja'ah ila baladin akhar li ta'allumil lughah. Wa De Villiers hada yabhath an hadha, yabhath an dirasatil arabiyyah, cross sectional study fi huna ghairu dhahir 1973, 1974, 1975 inda dulai, walakin fi De Villiers faqat 1907 nakis nomor wahid. Summa nakhtu ila syasya at-taliyah, Mas Afif. Nakhtu ila dulai, bird and crescent. Idan thalathu linguis annahu minal muhtamal annal atfal min mukhtalif al-khalfiyat lughawiyah walladhina yata'allamuna al-injiliziyah fi bi'at iqlimiyah mukhtalifah yaktasibuna ihda asyra wahdat sarfiyah wifqa tasalsil mutamathil. Huna idan min thalathi linguis hada
bi anna al-atfal alladhi ja'ah min biladin akhar ikhtilaf fi lugawiyatihim thumma yata'allamuna injiliziyah fi makanin wahid thumma yaktasibuna ihda asyrah wahdat sarfiyah 11 morfologi ya 11 morfologi dengan dalam urutan yang sama wifqah tasal suli mutamathilin dalam urutan yang sama. Idan fi fi tilka zaman nahtu ila asy-syasyah at-taliyah Masafik. Nuqtah kabirah ar-rabi'ah al-an fi fardiyatil muraqib Krashen. Krashen ada linguis Krashen mana nasitu fi ayyi qarnin. Idan fi Krashen huna dhahara khamsah nuqtah an ta'allumil lughah ats-tsaniyah ya. Kaifa yata'allamun al-walad lil lughah ats-tsaniyah. Yani laisa lughatul ula lughatul walakin lughah ats-tsaniyah mislu injiliziyah wal arabiyyah. Nahdu ila an-nuqtah al-awwal fardiyatul iktisab at-ta'allum ay the acquisition learning hypothesis. Di makna al-farqu baina acquisition wa learning hypothesis. Amma acquisition ada informal bimakna laisa at-ta'allum laisa fil fasal idan natural kama syaraha asbarin fil awal natural farijal fasal wa amma learning hypothesis ada fi dakhilil fasal wa acquisition aidan yastakhdim attitude madza naqul bi as-sifat ya fil kalam bainal mutahaddits wal mutakallim la budda hunaka as-sifah attitude la budda as-sifah al khairiyah aidan fi learning hypothesis hunaka attitude wa al-akhir fi acquisition hunaka asy'ur. Jadi jika kita pada penelitiannya si Krashen ini, jika di luar kelas itu berkomunikasinya menggunakan feeling, istikdam asy'ur, menggunakan perasaan, tidak seformal yang di dalam kelas. Walakin fil fasal yastakhdim grammatical rules. La budda ayyakun al-kalimat sahihatan min nahiyah al-qawaid as-sarfiyah am nahwiyah. Disarankan misal dalik. Summa atsani fardiyatul muraqib the monitor hypothesis bimakna al-mithal mithlu hadza. Hunaka al-lughah summa yadkhul ila al-walad wal walad madana memproses wal walad ifakkir yurakkis al-lughah summa melanjutkan kepada rules and grammar. Maksudnya mengkonstruk bahasanya untuk dijadikan produk. Jadi untuk dijadikan bahasa yang lebih bagus dengan menggunakan kaidah bahasa. Ada the monitor hypothesis. Sebagaimana kita belajar bahasa, pembelajar bahasa dulu kita juga mungkin ketika belajar bahasa kedua itu pasti kita mendengar banyak bahasa yang kita dapat, lalu kita konstruk, kita pikir dan bagaimana caranya mengeluarkan kalimat yang baik dan benar. Itu ada the monitor hypothesis. Summa the natural order hypothesis
Bimakna iktisabil lughah di urutan yang dapat diprediksi. Bimakna al-mithal al-walad ya'malu syai' bidunil amr. Mislu hadza. The natural order hypothesis. Seorang anak menggambar gambar terus diberikan kepada gurunya. Padahal gurunya tidak menyuruh untuk menggambar. Nah, ada di mana the natural order hypothesis. At-talib al-walad ya'malu syai' bi qudratihi dunal amr. Summa rabi the input hypothesis. An-nas yaktasibul lughah bi tariqatin wahidah. Imma bi understanding al-fahmu wa bidunil laula al-fahmu nastati bitariq masukan yang dapat dipahami. Idan di mana al-lughah allati ja'at ilaihi. Mislu hada tariqatun wahidah, the input hypothesis mislu al-walad qabla qalil yaktasib al-lughah summa construct summa yakhruj output. Wa khamisan al-akhir affective filter hypothesis, di makna ada gangguan. Idan al-walad yash'ur al-waswas kharija fikrihi. Bisa babi faktor afektif, bisa babi al-awamil afektif di LAD. LAD hada language acquisition device. Idan hunaka al-waswas hina ma ja'a al-lughah walakin al-waswas indal walad. Entah itu anaknya kebingungan dalam mengkonstruk bahasa yang terdengar itu atau yang datang, atau gangguan yang lain mungkin ya seperti bingung atau belum mengerti maksud dari bahasanya, seperti itu. The affective filter hypothesis. Next, Mas Afik. An-nuqtah al-akhir yakni namudaj at-tajhin wal mithaqah shkuman. La syuman hada shkuman linguis aidan fi fitari alfin wa tis'umi'atin wa thamanin wa sab'in 1978. Lahadha fi daw'id dirasat at-tabi'iyyah 'ala al-muta'allimin kharij al-fusul anna al-lughah al-bainiyyah al-mukabbirah lada ha'ula'i tashabbuhul lughat al-hajinah pidgin language. Pidgin language ada bermakna bentuk kata, bentuk bahasa kontak yang digunakan oleh orang-orang dengan latar belakang penutur bahasa yang berbeda-beda. Idan mitlu asbarin min Ambon wa ana min Jawa. Idan gunaka pidgin, acculturation, pidginization. Ya, gunaka al-fahmu al-mukhtalif baini wa baina asbarin. Mislu al-kalimat fi Ambon mukhtalif bil kalimat al-Jawa. Nah, mislu di Papua, welcome fi Indonesia, selamat datang, welcome. Al-kitabah welcome, walakin al-kitabah fi Papua welcome, WELKAM, welcome biasa. Idan gunaka al-farquna al-kalimat awil acculturations. Wahada ma astati an uballighakum an pidginization aw acculturation in the skuman. Naklu ila al-mutakallim al-akhir yakni akuna Darul Jalal. طيب شكرا. مباشرة
إلى القسم الأخير، يعني ثمانينيات. منذ منتصف الثمانينيات لم يعد حق الأبحاث المتعلقة بتعليم باللغة الثانية تابعا للمتطلبات العملية المباشرة الخاصة بتخطيط المنهج وتعليم اللغة، ولكنه على العكس من ذلك تحولوا إلى مجال البحث أكثر نضجا وأكثر استقلالا، مشتملا على عدد من البرامج البحثية الضخمة ذات المنهجيات والمنطلقات النظرية الخاصة. ومع هذا فإن روابط هذا الحقل مع الحقول المعرفية الأخرى ذات العلاقة لم تختفي إطلاقا. التالي البرامج البحثية لاكتساب اللغة الثانية استمر بتركيزه على عدد من القضايا الأساسية التي تشمل الأول يعني دور الآليات الداخلية، يعني peran دور الآليات ميكانيزم الداخلية internal. وثاني دور اللغة الأم، peran bahasa ibu. الثالث دور العوامل النفسية، peran faktor psikolog. دور الأخير دور العوامل الاجتماعية والبيئية، peran faktor sosial dan lingkungan. التالي الأول ما هو الدور الآليات الداخلية؟ خصوصيات اللغة من حيث الشكل. هناك ثلاث اكتساب للغة، وهي اكتساب اللغة الأولى التي تم الحصول عليها منذ الولادة، وثاني الاكتساب اللغة الثانية تم الحصول عليها بعد الحصول على اللغة الأولى. الثالث هو إعادة اكتساب اللغة التي تم الحصول عليها مرة أخرى الآن لأسباب معينة. الجانب المعرفي يركز النهج المعرفي في تعليم اللغة على الفهم والعمليات العقلية أو الإعدادات في الاكتساب، وينظر إلى الطفل على أنه شخص يلعب دورا نشطا في عملية تعلم اللغة. نخطو إلى القسم الثاني، دور اللغة الأم. من الواضح أن المؤثرات العبرة لغوية من اللغة الأولى أو اللغات الأخرى تتدخل في اكتساب اللغة الثانية، ولكن من الواضح أيضا أن مثال هذا النقل اللغوي يعد انتقائيا، حيث تنتقل بعض خصائص اللغة الأولى دون الأخرى. وما زال العمل لفهم الظاهرة النقل اللغوي على النحو أفضل يعد من الجوانب الهامة للبرامج
البحث الحاضر. نخطو إلى دور العوامل النفسية. كيف تؤثر خصائص الفردية للمتعلمين كالدافئية والشخصية. دافئية يعني motivasi, والشخصية dan kepribadian. عامل الدافئية في تعلم اللغة الثانية. هناك افتراض ينص على أن الأشخاص الذي لديهم رغبة أو دافع أو هدف في تعلم اللغة الثانية يميلون إلى أن يكونوا أكثر نجاحا من الأشخاص الذي يتعلمون بدون هذا الدافع أو الهدف أو الدافع. العامل الشخصية تربط عوامل الشخصية ارتباطا وثيقا بموقف الشخص في تشجيع المشكلة أو في دراسة العلوم، بما في ذلك دراسة اللغة. إذا كان موقف الشخص إيجابيا فسوف ينجح في التغلب على مشكلة أو تعلم اللغة. ولكن إذا كان موقف الشخص سلبيا فستحدث أشياء سلبية أيضا، أي الفشل في تغلب على المشكلات أو الفشل في إتقان اللغة. نخطو إلى الأخير، يعني دور العوامل الاجتماعية والبيئية. في خير 257 في سنة 2015 يوضح أن جودة البيئة اللغوية مهمة جدا للمتعلم ليكون ناجحا في تعلم اللغة الثانية. المقصود ببيئة اللغة يعني كل ما يسمعه ويشاهده المتعلم فيما يتعلق باللغة الثانية التي يتم دراستها. وفي هذه الحالة كارشان في صفحة 40 سنة 1981 ينقسم بيئة اللغة إلى قسمين. الأول يعني البيئة الرسمية كما هو في الفصل في عملية التدريس والتعلم. والثاني البيئة غير الرسمية أو طبيعية. طيب، ستنقل الآن إلى النظر في الكيفية التي عولجت بها هذه القضايا في عدد من الاتجاهات النظرية زاحنة في مجال تعلم اللغة الثانية. وفي ثمانينيات نظرية ستيفن كارشان أصبحت باراديم
برز في اكتساب اللغة الثانية في نظريات والتي أعدت ما تعرف بفرضيات المدخل. كراشين قال أن اكتساب اللغة يتأثر فقط بالمداخلات المفهومة، وكذلك كان له أثر كبير في تعليم اللغة، ولكن ترك بعض العمليات الهامة بدون توضيح. البحث في الثمانينيات كان مميزا بأنه محاولة للملأ الفراغ بعد الاتجاهات شملت وصف ليديا وايت لقدرة المتعلم واستخدام مفرد في نيمان لنماذج عملية النطق والنحو والنحو الوصفي المؤجمي لشرح مخرجات المتعلم. هذا الفترة شهدت أيضا بداية توجيهات المبنية على حقول أخرى، مثال الاتجاه النفسي للاتصاليات. يمكن هذا. شكرا. خلاص يا أخي. طيب، الحمد لله والصلاة الحمد لله. لقد سمعنا بيانا كثيرا من فرقتنا. الآن ننتقل إلى البرنامج الثاني، هو المناقشة أو السؤال والجواب. عندما يمكن من محاضرين أو مستمعين عندكم سؤال عن هذا الموضوع، فليتفضل عليكم أن فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. طيب، مباشرة فقط، من يريد أن يسأل فليتفضل إليه أن يرفع أيديه ثم يسأل، أو مباشرة فقط on apa itu namanya, mikrofonnya, ثم اسأل. تفضل يا إخوة. نعم، أولا السائلة الأولى متيرة رزقي عملية السمسرية. طيب، فليتفضل يا أختي المحبوبة. نعم، مسموع صوتي مسموع. الحمد لله، صوتك مسموع جدا. نعم، سأسأل يعني في الصفحة 34 هناك موجود الجملة يعني فعندما تكون تراكيب اللغة الثانية مشابهة لتراكيب اللغة الأولى بلا بلا بلا. Nah, هناك سؤال يعني كيف المثال لتراكيب مشابهة باللغة الأولى يعني اللغة الأولى الإندونيسية. فهمت سؤالي؟ فهمت أو فهمت؟ إن شاء الله فهمت من سؤالك. Wayas. Mana sih yang antum itu maksud? Halaman 43 kan ya? 43. نعم، هناك موجود الجملة. Ajiban mufidah. Baris 2, 3, 4, 5, 6. Baris ke-6. Baris ke-6, paragraf ke-1. فعندما تكون تراكيب اللغة الثانية مشابهة لتراكيب اللغة الأولى فإن التعلم عندها يحدث بسهولة.
نعم، يمكن تريد المثال من هذه العبارة؟ نعم يا أختي. نعم صحيح. yakni al-ula al-Indonesia. Bahasa pertamanya bahasa Indonesia. نعم، السياق إن شاء الله سيقدم لك نموذج أو المثال من هذه الجملة إن شاء الله. بعد هذا إن شاء الله موجود الشيخ ذو القرنين. نعم. هل هناك السائل الأخرى؟ يمكن أستاذة نبيلة أو ديانا نور عندك السؤال؟ أنا عفوا يا أخي فاصل الفجري، أستاذ نور ديانا أولا بعده ثم أنت إن شاء الله. نعم، تفضل يا أختي الصغيرة. شكرا على الوقت أخي أسمارين. سؤالي علي يواجه الحج أولا. نعم. والله لماذا kayak bunyi-bunyi sung Anda bilang nggak sih, Ikhwan? نعم مباشرة. سؤالك عن بحث عن الخمسينية يا إخوة، هل سمعتم صوته واضح؟ مدير يقول هذا لا يسمع جيدا. كيف صوتك يا أختي؟ Itu jelas. Gitu, wis. هل صوتي واضح ولا لا؟ الحمد لله واضح جدا. نعم عفوا أنا أطفأت صورتي أو الكاميرا. نعم مباشرة. أنت تقول أو أنت بحثت آنفا يا أخي أسبارين عن الفترة الخمسينيات والستينيات، حيث أن هذه الفترة لم تكن النظريات العديدة إلا هناك نظرية واحدة وهي النظرية السلوكية. وأنت أيضا بحثت أو ذكرت فيما يتعلق بالنظرية الإدراكية التي جسده شمسكي هكذا. ثم خطر في بالي سؤال: ما العلاقة بين النظرية الإدراكية والنظرية السلوكية في هذه الفترة الخمسينيات والستينيات؟ أنك آنفا ماذا تقول وتخصص وتدقق بأن في هذه الفترة لم تكن النظريات الأخرى إلا هذه النظرية السلوكية فقط هكذا. ما شاء الله، زين. طيب السؤال الرائع. نعم. الثانية يا أخي. نعم. الثانية juga، تفضل. نعم، هذا السؤال يواجه إلى الباحث الثاني إلى أخي ذو القرنين، حيث أنه بحث فيما يتعلق بفترة السبعينيات، وهو قال بأن أهل اللغة يتفقون أو اتفقوا عن نظام اللغة لمدة يطول عصرها. ثم سؤالي نظرا إلى الأمثلة التي ألقاها أخي ذو القرنين أكثر، بل جميعا هذا من الأمثلة الإنجليزية. ثم سؤالي: هل أهل اللغة المتفقون بهذه اللغة يركزون أو يخصصون أو يدققون إلى اللغة الإنجليزية فقط أو إلى جميع اللغات الموجودة هكذا؟ شكرا. ما شاء الله. نعم، عفوا يا أختي. نعم، السؤال التالي من الأستاذ فجري زوجه الله تعالى 5 مرات، فليتفضل عليه مشكورا. 5 لا يجوز. أو 4. آمين يا الله، 4 فقط. طيب. Baik, syukran ala Rais Jalsah kadzalika lil bahithin. Barakallahu fikum لأنكم قد شرح واضح، لكن في هذا القضايا أنا سأسأل no يعني كما أفراد الفرقة يبين عن مرحلة اكتساب اللغة الثانية. هذا البيان واضح. تبدأ من عمر ولادة الطفل هذا بالبكاء، وكذلك 3 أشهر 6 أشهر. لكن السؤال هذا:
هل متساوي للطفل نورمال مثلا، وكذلك غير نورمال. للطفل احتياج الخاص أو ABK anak berkebutuhan khusus، هل لهم هل عندهم فرق في مرحلة اكتساب اللغة الثانية؟ كيف ما شاء الله. سؤال واضح؟ إن شاء الله سؤالك واضح جدا. نعم. هذا باستخدام حل فقط، هل متساوي أم كيف؟ نعم. طيب جزاك الله خير يا أستاذ، بارك الله فيك. السائل هنا 3 أشخاص. نعم. هناك وحيد أيضا، لو كنتم تريدون أن تسألوا فلتفضل ولا تستحي، إن الله مع الصابرين. إيه مع الصابرين. أنا أستاذ. تفضل أستاذ حسن، زوجك الله بالمدورية. أمين. نعم شكرا أستاذ أسبل. السؤال يعني كما عرفنا أن هناك عديد من الفترة. السؤال يعني هل يمكنكم أن تشرح الخصائص من عن كل الفترة، وما هو التركيز عن كل فترة هذا؟ لأن كثير جدا المبحث هنا. نعم. يمكن الخصائص عن كل فترة وما هو التركيز. نعم، التركيز والخصائص. نعم يا أستاذ. نعم. نعم. الحمد لله. خلاص نكتفي هنا فقط. الباب الأسئلة، لأن ننتقل إلى الأجوبة من الأهل الذكر. نعم. السؤال الأول آنفا كما سئلت أستاذة مترزكي عملية إلى أستاذ القرنيين. نعم، لأن هناك 43 في صفحة 43. هذا يتعلق من بأستاذ القرنين. نعم. كيف أستاذ؟ هل عندك الجواب من هذا السؤال؟ سأحاول أن أجيب السؤال من كيف نموذج صح. نعم، نموذج أو المثال. كما نرى عند رأيي صوتك غير واضح أستاذ. هلو واضح؟ الحمد لله. اللغة الأولى الولد. عفوا. هي تريد اللغة الأولى اللغة الإندونيسية. نعم يا متيرة. يس قالت. الآن الولد نعم اكتسب اللغة حوالي في 3 أشهر حتى 9 أشهر تقريبا ya. إذن في ذلك الزمان سوف يكتسب الولد أو البنت من ولادته مثل ما أرسله إليه إلى الولد مثل ما مثل ذلك inda sigarihi ma. Ini namanya baba bimana ayah misal dalik. Idan laisa hunaka al kalimah as-su'bah fil lughatil ula. Hal fahimti ya ukhti Mutiara? Halo. Sami'ti? Hal fahimti mislu makan fi lughah al-walad fi sigarihi laisa makan ma'am. Ayo ma'am mangap ayo. Nah itu dalik. Semua mimi mana mimi ida istati al-walad fi sigarihi yafham ayo minum tidak mungkin paham ya. Jadi idan bil lughah al-um mimi misal rumah mama di makna ibu atau rumahnya. Ya, idan
Al-kalimah fi al-lughah al-ula hadza laisa kalimat su'bah. Fayumkin hadza minni syukran. نعم عفوا يا أسد القرنين. المثال أيضا مثال عندما يريد أن يشرب اللبن يقول ماما cucu هكذا cucu إنه لا cucu ماما لا cucu. Yes, thank you very much. طيب خلاص يا أستاذة متيرة لا هناك تعليق. طيب شكرا. ننتقل إلى السؤال الثانية من أستاذة نورديانا. السؤال الأول إلي أنا ماذا تريد بقوله؟ iya ما تعلق بين كوغنيتيف وتومسكي وتومسكي وبلومفيلد أو behaviorisme. طيب سأبدي إلى اللغة الإندونيسية فقط لكي نفهم فهما عميقا. Ini sebenarnya memang sih dalam pembukaan kitab ini bilang bahwa la yukhraj hunaka an-nazariyah fi tadris al-lugha al-arabiyyah. Tapi di bawah kemudian saya baca lagi referensi lain pada era ini ada namanya, tapi di era khamsiniyat ini tidak ada namanya al-lughah atau teori bahasa sampai awal-awal sitiniyat. Kemudian di pertengahan sama di akhir sitiniyat itu baru ditemukan namanya teori sulukiyah atau behaviorisme. Yang sebagai kalau kita belajar dulu pas waktu masih satu nggak salah tentang psikolinguistik yang diampu juga oleh Ustadz Uldana dulu bahwa apa namanya behaviorisme sama kognitivisme apa sih hubungannya? Kalau kita lihat dari sejarahnya juga dua teori ini ada perlawanan, perbedaan dan pertentangan antara masing-masing dengan yang lain. Kenapa? Contoh untuk teori behaviorisme. Behaviorisme itu lebih mengedepankan yang namanya SR, stimulus respon. Makanya tadi itu dijelaskan sama Ustadz Zulkarnain tadi itu, ya seorang anak itu bisa paham gini, misalnya dia kan nggak bisa ngomong nih, anak bilang, "Dek, mungkin pertama dia belum tahu, masih belum dipahami. Tapi ketika kalau udah semakin diajarin terus, akhirnya dia mulai paham bahwa ada tanda ini untuk gini itu bermakna makan. Nah, itu namanya stimulus. Makanya dalam pengaplikasiannya dia lebih kepada teori drill atau pembiasaan. Terus bagaimana hubungannya sama kognitivisme? Sayang kalau kognitivisme itu dia sangat bertolak belakang dengan teori behaviorisme. Makanya sana itu kalau kita lihat sejarahnya lagi ada perdebatan para ahli-ahli di situ. Kalau kognitivisme itu mereka mengatakan bahwa seorang anak itu tidak bisa menerima bahasa pertama atau kedua kecuali karena kenapa dia bisa? Karena ada namanya LED, language advanced apa hanya itu LED, language acquisition device. Nah, di mana alat ini yang menjadi salah satu sebab seorang anak itu dia menerima bahasa pertama dan kedua itu menjadi bisa. Sedangkan kalau behaviorisme tadi itu seorang anak bisa berbahasa karena ada stimulus respon setiap hari ajaran itu sampai dia paham. Sedangkan kalau kognitivisme itu enggak. Dia bilang bahwa seorang anak walaupun diajari setiap hari, tapi kalau dia nggak punya LED, nggak punya alat untuk memahami bahasa itu, maka dia tidak bisa untuk belajar bahasa. Sehingga di sini ada pertentangan antara keduanya. Dan kalau kognitivisme itu dia lebih mengedepankan kognitif seorang anak. Misalnya walaupun dia normal, tapi kalau akalnya mohon maaf kurang mampu mumpuni untuk memahami bahasa, maka akan terjadi kesusahan atau ketimpangan di situ. Ini dulu kenapa Ane bilang seperti itu, karena kemarin pas tugasnya Ustadz Basit itu Ane menganalisis tentang kognitivisme ini dengan berdasarkan teori Chomsky. كيف الأذان نرديانا؟ عندك تعليق؟ نعم أنا فهمت بجوابك. ثم النظرية الإدراكية تجسدت في نفس الفترة مع النظرية السلوكية. أنتم dengan kasih ikhwan. عفوا يا أستاذ أختي لا أفهم لا أسمع جيدا صوتك.
Halo. Ada. Seperti Waduh, tapi أحيانا Wadi wala la? Ya, jelas. Terus gimana? Lanjut. النظرية الإدراكية هل هي تجسدت في الفترة الخمسينية والستينية سواء بالنظرية السلوكية أو فترة بعدها. بعد behavioristik baru kognitivisme. لكن في نفس الفترة في خمسينيات وستينيات. نعم. لا في الستينية فقط، ولكن في الخمسينيات لا يوجد النظرية ولا قليل. لأن هناك نعم شكرا يا شباب أخي. عندما نقرأ التمهيد هناك وقع النظرية behaviorisme أو kognitivisme ini بعد الحرب العالمية الثانية, setelah Perang Dunia Kedua. Hampir sama dengan dulu Ustaz siapa yang pertama Ustaz yang pengembangan kurikulum? Richard itu loh yang Richard. Itu hampir sama seperti itu juga Anda dapat materi ini. Ya, hampir sama. نعم خلاص يا أستاذة نور ديانا. نعم ننتقل إلى السؤال التالي إلى أستاذ القرنين. فليتفضل أستاذ, هل عندك الجواب من هذا السؤال؟ قول. السؤال الأول من أستاذة نور ديانا. Apa tadi Nur Diana? Hal ahli lughah faqat yurakizun. Oh iya. Am lughah ukhra. Nah, kalau saya sih لا يخصص إلى الإنجليزية فقط. لماذا هنا يكتب إنجليزية؟ لأن الكاتب والمؤلف كلها من إنجليزية مثل تشومسكي بلومفيلد وغير ذلك من روما أو إنجليزية. عندنا يمكن من مدرية يمكن أنت إن شاء الله بعد هذا من إندونيسيا يمكن من قرنين هكذا. المهم لا يختص إلى إنجليزية فقط يا أستاذة. إذن الإجابة من أستاذ أصبرين. لا واضح؟ واضح. طيب السؤال الثاني من أستاذ سيف الفجري زوجه الله تعالى. فجري فقط لا فجري. نعم. سؤال هل هناك سواء كان اكتساب اللغة من طفل نورمال أو غير نورمال, هذا سواء أو لا, اكتساب اللغة الثانية أو تعلم اللغة الثانية. كيف أستاذ القرنين؟ هذا من سؤال أختنا نورية. لا أستاذ فجري. نعم. Apakah sama pemurian bahasa kedua untuk orang normal sama, mohon maaf ya, berkebutuhan khusus? Ada normal, mukhtalifah, mislu idza kana al-walad sihah wa afiyah saufa iktisab wa sur'ah wa jayyidah. Imma min walad laisa ghairu sihah, tidak waras. Laisa lahu kafa'ah idan nuqsanul kafa'ah mislu tunarungu masalan. La yasma al-kalam battatan saufa iktisabuhu fil lughah ghairu jayyida wa madza naqul bil arabiyyah lambat. Butun bati'un. Sebelum tadi Ustaz Safrul, karena
LAD. Nah, language acquisition device-nya sudah berbeda jauh. Baik dari pendengaran ataupun jika anaknya apa ya? Kalau bahasa Indonesianya buta itu apa dah? Umyun bukmun fahum la yarji'un. Jika anaknya itu yang berkebutuhan khusus misalkan tidak bisa membaca, berarti kan dari segi maharif kalamnya nanti yang kurang atau mempraktekkan bahasanya yang kurang. Dari segi misalkan juga, maka lugatul ulanya atau lugatul umnya juga akan lambat perolehan bahasanya. Jadi memang orang tuanya memang harus sabar dalam menyikapi anak yang berkebutuhan khusus tersebut. Ujiannya lebih berat. Lihada al-um al-madrasatul ula fil walad. Masya Allah, syukran jazilan Ustaz Dzulkarnain. Tambahan dikit, di sini ada tentang psikolinguistik karyanya Abdul Chair. Di sini bilang ada beberapa gangguan berbahasa, ada gangguan berbicara, berbahasa, berpikir, dan lingkungan sosial. Misalnya, apa namanya, ada punya teman, dia bimbel bahasa Inggris di Bekasi. Ketika dia mengajar seorang anak yang, mohon maaf, apa namanya, yang kemarin Mas Hasan antum kerja itu apa namanya? Di DAU? Autis. Autis. Dia mohon maaf, dia pernah videoin anaknya itu. Ketika diajarin di buku-buku sama dia gini, tampar-tampar, aneh bilang, loh, kenapa nggak dibalas? Nggak mas, aneh juga kasihan sama dia gitu kan. Masih bocil anaknya, jadi cara mengajarnya itu berbeda sekali. Dia pertama harus menyiapkan berbagai macam media pembelajaran. Ada dari kartu-kartu, gambar-gambar, video-video, baru diajar pelan-pelan, disuruh tulis pelan-pelan, gitu. Jadi agak susah. Ini yang berbeda sekali pengajaran dengan orang normal sama yang nggak normal. Jadi kelas. خلاص شكرا زواجك الله. امين اللهم امين. طيب ان شاء الله السؤال الاخير من استاذ حسن، كيف تخصص و apa tadi? ركز يا ركز. التركيز عن كل فترة. نعم، كل فترة. الخصائص وتركيز من كل فترة. طيب الفترة الأولى الخمسينيات والسبعينيات هذا يختص إلى أو خصائصها هناك نبات tumbuh, bukan nabata, tumbuh apa namanya, nabata lah, punya itu tahu lah. Apa Indonesia fakat lebih gampang. Untuk BH pula khamsiniyah wa sab'aniyat ini, pertama karakteristiknya itu dia memunculkan yang namanya teori-teori tentang stimulus respon atau behaviorisme tadi itu. Dan yang kedua, dia lebih memfokuskan bagaimana pengajaran bahasa Arab, bahasa itu dia dimulai dengan ada yang namanya SR tadi itu, stimulus respon yang ada pada diri seorang anak. Sehingga dalam pengaplikasiannya, dalam pembelajaran bahasa pada behaviorisme ini, dia lebih membutuhkan kepada namanya drill atau berulang-ulang sampai seorang anak ini walaupun mohon maaf dia belum bisa membaca, tapi minimal dia udah memahami apa yang dimaksud dari apa namanya, media atau tanda atau sign and fire menurut siapa tuh Fabian Desau itu. Dia minimal paham lah apa yang dimaksud dari tanda ini, maksudnya apa. Karena dalam teori dalam abad ini, ketika seseorang itu mau lebih, ketika seseorang itu mau mengembangkan atau mengajarkan sebuah bahasa yang kedua, yang dimaksud bahasa kedua, maka yang lebih dikedepankan atau dikhususkan pada saat itu adalah teori behaviorisme tadi itu. Setelahnya baru namanya kognitivisme. Itu kalau menurut saya khasais dan tarkiz dalam khamsiniyat wa sittiniyat.
di buku itu nggak menjelaskan secara detail tentang sejarahnya, malah lebih memfokuskan kepada teori behavioralismenya. Kenapa? Karena di buku itu memang lebih mengedepankan pada saat itu yang muncul memang teori behavioralisme tadi. Nah, itu yang khamsiniyat. Yang sabi'aniyat insyaallah akan disampaikan oleh Ustaz Dzulkarnain. Fadhal Ustaz. Soal min man. السؤال من حسن من شيخ حسن ما khasais wa tarkiz, karakteristik dan fokus bahasanya itu apa? Min fitrati as-sab'iniyat, min fatrati as-sab'iniyat. Sab'iniyat. Nah, ahli lughah kathir law fi sab'iniyat kathir jiddan. Lu hunaka hidat as-sarfiyah, hidat an-nahwiyah, ada Aidon tahlil. يمكن الخلاصة فقط يا أستاذ القرنين من هذه السبعينيات. Al-Khasais. Al-Khalaصة, khalaصة kesimpulannya aja gimana perbedaan khasais dan tarkis. Al-Lughawiyah. Al-awwal. Zaharat nadhariyat al-lughawiyah. Wa thani al-bahthu kathir. Penelitian al-bahthu anil lughah kathir fi sab'iniyat anil lughah. Rubama hada indarai al-khasais fi sab'iniyat. Awala ada an-nadhariyat anil lughah, summa al-buhuth al-lughawiyah. Syukran Ustaz Asbar, Ustaz Dzulkarnain. Mungkin yang pengen saya minta penguatan lagi, karena tadi dari Ustaz Asbar itu menegaskan bahwasanya pada tahun atau pada periode 50-an, tahun 50-an itu lebih ke teori-teori, sedangkan mungkin yang saya dapat itu pada periode 70-an lebih ke menganalisis aplikasi terkait dengan peristiwa aplikasi. Nah, apakah memang kenapa kok apa ya bahasanya teori dulu baru mengaitkan dengan gejala-gejala? Apakah teori itu juga berasal dari gejala yang ada atau gimana? Langsung aja. Pertama gini, kenapa teori dulu baru langsung dikaitkan dengan sesuatu yang terjadi? Pertama kan perkembangan suatu teori bahasa itu dia tidak berkembang begitu saja, tapi melihat kebutuhan yang ada dalam masyarakat. Misalnya kalau di masyarakat, misalnya di era 70-an, masyarakat pada saat itu mereka kalau belajar bahasa kedua itu dia berbeda sama yang era 50-an. Makanya harus menimbulkan lagi teori yang baru. Bagaimana cara mengajarkan bahasa kedua ini kepada era ini. Nah, seperti itu misalnya. Sehingga awalnya timbul behaviorisme ini karena dulu di zaman 60-an atau 50-an waktu itu dia lebih kepada stimulus respon untuk mengembangkan atau mempelajari bahasa kedua. Tapi di era 70-an karena berbeda zaman, berbeda orang-orang juga, maka membutuhkan namanya inovasi atau approach pengembangan teori yang tadi itu supaya apa? Supaya bisa memenuhi kebutuhan masyarakat tentang pembelajaran bahasa kedua. Itu Ustaz Hasan. Gimana? Berarti itu berjalan secara dinamis ya, Ustaz? Ya. Yes. Karena Ustaz Asbarin Nah, karena perlu kita ketahui bahwa bahasa itu dalam ilmu linguistik ada dua. Pertama, dia bersifat lupa konveksi, konveksi pula. Lupa arbiter sama apa yang satunya lagi lupa saya. Arbiternya mungkin satu perjalanan nanti bisa meluruskan. Arbiter sama apa lagi lupa saya pokoknya. Intinya dia melihat kebutuhan masyarakat pada saat itu. Yes, gimana Ustaz Hasan? Khalas ya? Atau ada lagi? Nah, khalas, syukran Ustaz. Baik, afwan, barakallahu fiik.
Ya, tinggal 10 menit waktu kita. Langsung saja kami mohon maaf sebelumnya kalau memang ada kesalahan atau kurang jelas dari kami. Mubasyaran faqat insyaallah sanaqad falyatafaddal ustaz. Nggih, Mas. Falyatafaddal ustaz Mudana al-makan wal waqtu iyyakum. Barakallahu fikum. Tayyib, syukran ala husni taqdim minal firqa al-ula. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ashkuru lil jami' li'anna at-taqdim wal munaqasha wal musyarakah al-fa'ala tadhar fi hadzal yaum, yakni nasyad min kibali at-talaba wal muqaddim wal muqaddimin wa asma minal bidayah ila nihaya hunaka wuduh, yani wuduh taqdim minal maudu'. Walidzalika fi ra'yi la ukarrir madza qaddama al-muqaddim wa ma lahadna minal mudakhalat ya wa tasa'ulat wal istifsar min hadzal fasal. Ra'aitu ad-dirasa wal muhadara fi hadzal fasal fa'alah jiddan wal madza musyarakatu at-talaba aidan mumtaza wa la ara misla hadhihi dirasa fi al-fusul al-ukhra. Lidzalika ana fakhurun bikum wa ana uhibbu hadhihi ad-dirasa wal muhadara fi hadzal fasal. Amanna fi al-liqa'at al-qadimah aksar fa'alan aksar musyarakatan min a'dha'il fasal. Fa alladhi uridu an uqaddim yakni la yakhrud min mimma qad syaraha al-firqat al-ula min akhi Asbarin wa Zulkarnain ya, Ahmad Zulkarnain. Naam, Ustaz. Al-firqah al-ula kam ثلاثة أشخاص أنا ذو القرنين وأستاذ دار الجلال. Darul Jalal. نعم. Darul Jalal موجود. موجود أستاذ أنيفا قال شرح لنا. نعم. Wa alladhi tawalla bitawsik, yang merekap kuliah siapa? نبيلة نيل الأملية. Nabila, hal anti wasakti amaliyat dirasa kama atau itu lagi al-misal amsi? Nah, Ustaz. Ta'khudhu screenshot ya. Screenshot. Nah, laisa faqat wahidan walakin tada'uha fil malak, dalam file ya. Rubama aksar min surah ma suratain aw salasa nahnu nataju hadza li tawsik ya.
Ana urid aidon an as'al ilaikum. Hal hunaka tasabuh bainal mawdu'at al-an wal mawdu'at fi asabik ma'a Dr. Galuh. Lalu Ustaz. Lalu Maaf. لا أستاذ. hunaka ikhtilaf atau اختلاف hunaka كثير جدا أستاذ. nah. Saya mohon maaf ya, hari ini kebetulan tadi malam itu ada muadaah ya, atau perpisahan di Ma'had itu semalam ya. Jadi saya agak kurang konsentrasi pagi ini. Jadi daripada nanti saya menjelaskan tapi bulat ya, apa yang sudah tersampaikan tadi sudah sangat bagus gitu ya. Dan kelas ini ternyata sangat aktif ya dibanding kelas-kelas yang saya ikuti yang lain gitu. Saya sangat senang. Semoga kondisi ini terus berjalan. Nanti kita sepakati apakah nanti menembus hari raya atau nanti ada break. Nah, coba nanti disepakati bersama kapan kita berjalan dan kapan kita nanti break untuk hari raya gitu ya. Karena waktu kuliah kan masih panjang ya. Tapi nanti terserah adik-adik bagaimana kita mensiasati kehadiran hari agung, hari raya nanti ya. Jadi ini saya sudah sangat senang dengan saya belajar hari ini. Nanti pada pertemuan berikutnya saya lebih bisa aktif bersama adik-adik. Saya kira itu ya untuk hari ini. Apa ada yang perlu ini dari saya? Apa ada yang perlu disampaikan atau ditanyakan? Insyaallah yakfi Ustaz. Iya, makasih ya, syukron katsir. Mas Asbarin, Mbak Nurdiana, Mbak Nabila, Mbak semuanya ya, Mas Sofril, Mas Darul Jalal, Mbak Mulyanti. Nanti mau juga ya Titi. Nanti mana ya mau ya. Nanti min aina Titi Mulyanti? Hadi ismuki atau faqat laqab ya, Titi? اسمي أستاذ. Titi ada ism ya? نعم. Ismun rasmi atau laqab? اسم رسمي أستاذ. Titi Mulyanti. نعم. Min aina Titi? جئت من Pekanbaru أستاذ. Oh, min Pekanbaru. Wa ma'ana aidan alfi maghfiratun nisa ya. Nanti mana ya alfi? Ustaz, nama aku. Anti min aina? Min Kediri, Ustaz. Min Kediri. Al-an fi Kediri atau fi Malang? An fil Malang. Fi Malang. Fi Baitul Mustajar? Fi Malang atau fi Batu? Qarib minal dirasat ulia? Nah, Ustaz, fil Malang. Taskun qariban min dirasat ulia? Nah, Ustaz, qarib min Baiti Ustaz Aziz. Ustaz Abdul Aziz. Nah, Ustaz Abdul Aziz. Ustaz Aziz man. Indana fi Jamiati Malang kathir minal Abdul Aziz. Nah, Ustaz. Min qarib min Sabilur Rasyad, Ustaz. Oh yes, tinggi ya, Ustaz Abdul Aziz tinggi. Taib, syukran ala husni itimamikum, husnil musyarakah, wa husnu al-ihtimam min a'da fasal ba ya, fasal jim. Jim Ustaz. Fasal jim, nah. Narakum insyaallah ala khair fi al-liqa al-qadim. Alafu minkum jami'an. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. wabarakatuh.
Apaan? Ana Selamat astadzin. beristirahat Ustaz. Ya, sami-sami, matur nuwun. Syukran katsir.